Демек, хамаларге ассалам алейкум. Дубликация мавзуимыз, язышымыздан чықты. Технология мавзуимыз, язышымыздан чықты. Демек, хош келіп сізлер, хамалар. Сізлеріні көрішім хурсанман. Қатнашышыңыз үчін минаддорман. И шонаман бір суат узыңызге қызғанмаслігіні үчін афсусланмайсыз. Худо халаса бір қанча фойдасын оласыз. Чүнкі білесізлер бірді. Хам яңгілеклер, хам саволларге жаваплар, хам психологик тавсиялар, хам мотивационны нарсалар ян берілуді. Уша үчін менімча хаш сапар қатнашкенлер тан ол яптылар, что хакикаттан бір суат бекорда кетмай апты. Хакикаттан фойдасыны оп келтір япты. Шуни үчін хаш сапар айт япман. Танишларыңыз оп келі. Сізге ишонмай дегонлар, йоки шубхаланы дегонлар, команда азоларыны бульса, хам, масаланда, оларны ям оп келтірі. Инді команда азолары бульса, уже ишонмай гапмас. Ишонады сізге. Лекин скайвейге, етерли дәрежеге че ишонч бульмаса, демек фактлар хали етерли имас. Мархамат, мана вебинарларымызды оп келтірі. Оларге машусыны, имкониятыны бери. Балки оларге тасыр қылады. И худо халаса, мана ең вафадор инвестор болып кетіп, мана скайвейге яна анча көп адамларыны ям оп келтірады. Поэтому хар сапар айт япман. Яңгиларны оп келтірі. Оларге машу малумот еткази. Скайвей хама йолды құрылсын. Узбекистанда ям ұша бұлсын. Ва худо халаса, машу ешларымыздан біз фархарланайлік. Хырсан болай люк. Демак, бошлай люк мы, бошкаларны күтіп тұрмастан, демак, бошлаймыз, да? Мені машин ұрсасыны качан оқып чықтым, хақиқаттан жүді йоқты. Анатолий Юницкий айткен, транспорт бұ муамаларға, муамаларыны оп келмастан, муамаларға ечімі бүліше керек. Хақиқаттан, агар қарап тұрсаңыз, қозырдегі байтларыда хама йоқды пробка бұлса, экология бұзылген бұлса, шоуфқын дақшат бұлса, бітті жөйден бошке жөйге анча қиыншілік бұна еті борыш бұлса, бұ албатта машу анча көп муамаларына оп келтірады, анча көп асап оп келтірады, да, тұғыры ма асап бұзылышыны. Шуни үчін мана транспорт бұ муамаларына оп келтірдіген нарсамаз, оны ечімі бұлышы керім. Бұ тарафта мана скайвей хакикаттан транспорт соғасыда яңгі асыр. Скайвей бір нече муамаларге жавабыдыр. Скайвей бошке транспортыдан көрі бір нече авзалекларге егедір. Скайвейны көрейін, дүниемізні күткарейін. Ким шу білан, гапы білан розы бұлса, чатымызге плюс-плюс көп көйінлер. Ва ілтымыз бізікі узбек чатымызда Skyworld Community ұз езіп көйінлер. Вебинарымыз бошланды. Қатнашыңлер деп. Чөнкі хакикаттан көпірок одамлар қатнашса, хам менге қызықарлер оқ бұлады. Хам саволлар мана анча көп саволлар бір яптылар чатыда. Мархама дедім вебинарда шу саволларны берейін дедім. Поэтому ілтымыз кімдір чатымызды ёсу, мана вебинарымыз бошланген, и ұшысыны қатнашыңлар, да, адамлар көпайсын, хамаларге қызықарлы болсын. Біз еса давам қылыяпмыз. Хо, мана хакикаттан Skyway, проект Skyway – это безопасная будущая планета. Бұ бізні келаджагымызге хавсыз келаджагымыз ұшы. Бізні дүниеміз үчін хавсызлик үчін имкониятыны. Шыны үчін қачан біз бұнге бұл ойқаге сармайы қылыяпмыз. Шу сармайы орқалі бұл ойқаге ревожланышке имкон беріяпмыз. Бұтын дүниеді пайды болышыг имкон беріяпмыз. Демак, сабапчымыз. Сабапчы бұп кетіп, ертен ендіңі хакикаттан хама йоқда мана скайвей пайда бұлса, фахырланасызлар, хурсан бұласызлар, машу ұзыны фойдаланып, рохатланасызлар, ба албатта молявий тарафтан ем сізге яшы бұлады. Поэтому, мархамат, бір томандан сіз өрнен бүресіз, нарги томандан сізге хар томандама до халаса фойдасыны келеді. Хам ұзыңыз хурсан бұлесіз дүниеге, шонча яшылік нәрсе оп келтіргеніге сабапчы бұп қолгеніңіз үчін. Яна бітті нәрсе айтып қойам, ана нема дегеніні Skyway көпчілік сұра яптылар, да? Skyway бұ инновацион транспорт. Бұ бошке нәрселерге оқшамайды болмасына электромобиль ям елді емес. Чөнкі ана ерті пада еріпті, да, ұшысыны. Ұшы
Hiç kendi propkalar bulmaydı. Çünkü yer tepeden yürüttü. 5 metre 15 metre attı. 7 metre 15 metre balandlıydı da yürüttü. Zaharlanış, obhavogiya, ekologiya zaharlanış bulmaydı. Çünkü elektriçistü bilen yürüttü. Maşo elektriçistü da ekologiya mehribon topliva bulan işletiladı ve solnıçnı batareyke ve şamol batareykesini de xolas elektriçistü электричество было. Плюс Юрген, да, тежамкор фойдаланьяп туша куватыны, энергиясыны, шуны учун, масалам, автомобильден куры, бештадан баравар, тежамкор уша энергиясыны фойдаланып, мана бештадан баравар сақлап турыяпты. Демек, бір қанчадан мана обхавогия, табиаткиян фойдасыны опкел турыты, да. Масалам, мана биткоин хозыр, оны блокчейн ишлап чықарышыга bir necha minglab minglab elektr energiyasini foydalanishini kuchaytirdi dunyoda. Bu ham o'sha osmondan chiqmaydi-ku. Bu masalan suv energiyasini mana shamol energiyasini bo'lsa ham mana haqiqatan o'sha energiyasini mana уже tabiatga ham ta'sir qilyapti-ku. Поэтому bu tarafda mana ekologiyaga mehribon skyway-ni dunyoda ko'paytirsa, ancha bu tarafdan ham tabiatga savob ish bo'ladi. Plus, har qanday joyda qurilsa bo'ladi. Любой iqlimda, любой manzarada, любой geografik joyda hech qanday chegara yo'q. Tog'larda, cho'llarda, daryoda, океанларда, дингизларда, ормонларда, любой жойда курулса боларкен, и катта-катта плюс табиатыны бузылмастан курулады. Бундан ташкары у тез, мана экологик ва хавсыз. Хавсызлики жуда көп риоя кылдыгонлар, нарсаларын, риоя кылган нарсалар, кылынганлар, ушу үчүн халкары сертификатлар олып, тан олып, хакикаттан хавсыз транспорт хисобланады, да? Плюс, бу тарафта автоматик ревишта бошкарганыны учун, бу человеческий фактор, мана шофер ухлап колды, да, ПВБ, йоки чарчады, йоки, масалан, айолар хайдаш билмайдылар, да, масалан, урганады, конечно, копчилик билидылар, инде, масалан, леген коркып-коркып, мана уша койдаларны бузып, ям ушасыны хавсыз, бумайды. Берді иса автоматик ревишта, мана хавсыз хоттырджан бошқарады и юргузады, да, ушасыны. Шофёрсызлар, да, мана Дубайда, узынгыз білесызлар, метро шофёрсыз бошқарады, хоттырджан юры вереды. Шуны учен бу оларге янгелек емас. Біз учен бу янгелек шофёр қаны, да, хайратланызызлар. Хоп, плюс тез, масалан, шахар ичидан, 150-120 километр суатеге тезлигіні юргізуш мүмкін ма? Мүмкін маз. Чунки, хакикаттан, шахар ичида адамлары көп, пешеходлары көп, бошка транспортларыны көп, да, юлар ям вот такой, масалан. Уша учу орташа тезлик шахар ичида 40-60 километр. Иктадан, учтадан, бештадан баравар тезрок, битта жойдан, бошка жойга шахар ичида, итип борсаңыз, маза боладымы ки? Иш ям тезрок биткезады, танишларыңыз ям асабилашмайды, агар сіз кеч колдыңыз масалан, да? Поэтому бір қанча тарафтан, хакикаттан, машу скайвей транспортымыз дуниямызге яшы тасыр қылады. Хоп, мана машерді хозыр қатнаша дегонлардан савол. Хар сапар катнаш япсыз, сізге минадорман. Хар сапар күр япсызлар, мен илочи болырча хар хыл слайдларыны куйып, хар хыл малымотларыны беріп, харакат қыл япмын. Яна нема қанака тәкліфлары бұлса, мархамат чатымызды езін. Мен хайрома, шу тарафтан харакат қылып, анча көп нарсаларыны еткізіп берішке харакат қылып, вақтыны әжіратып, да, біліміні беріп, масаланда, шунча малымотыны еткізіп, харакат қыл япмын, одамлар сонаны көпайма яп. Курышыны, масалан, вебинар курышыны 50-100 кіші күріяптылар, онлайн қатнашышы да 5-8-15 кіші қолыз қатнаш яптылар. Масалан да, мәге көпірок қатнашмайдылар, хайр оман. Поэтому сізлерден тавсия бұлса, мархамат, қыламыз. Акс холда, масалан, хафтада 2 мартаге қысқартырамыз, и ұшысыны кейін мана ұзыңыз көресізлер. Ұзыңызге мана шунча имконият берілгенде, фойдаланмағаныңыз үчін, ажап өпті бөләді, яңгеларыны оп келмайсызлар мана. Ұзыңыз қатнаш япсызлар, демек фойдасыны көр япсыз.
қанақа тәвсия бересіз, яна бошкаларға, танишларыңызға фойдасыны бөлішу үчін, яна немаға оларға керек? Мана ишонсан, курасан деген, көпчілік айтыпты, курсам ишонама. Мана курсат япмыз, шунча маалымат берепмиз, түшүнтүр берепмиз. Немаге катнашуучулар көпаймайапты, хайрома. Мана Анатолий, аслыда Анатолий Юницкийге фарк жок. Умашу гоя кылдымы, имкон бердими унга худо, мана имконуну фойдаланып, жүрүпту, харакат кылыпту, чүнкү узуну ниятиге ишонупту. Масалан, узум командам менен ям шугуланып, жаңы азоларны пайда болуп, жаңы инвесторларны пайда болуп күчөтүп, нема кылай, бүтүн адамдар, бүтүн дүйнөгө адамдарга жеткизип бере, англис тилинде, өзбек тилинде, рус тилинде, канака мамлекеттерде таанышларым болсо, ям, но таанышлар болсом, жеткизип берепмин, шунтур берепмин. Хакыкатта, мана якында 300 кишиларга бу хакыда хабар жонатты. Мана шошилинглар, бир хафта колду, нарги этапка өтөдү, нарктарын өзгөрөдү, дисконт өзгөрөдү, атеги битте этап колуяпты. 300 та кишилер, да? Топинчи, канча көп кишилер шошилды кушулушуга? 5 жоки 6 киши жазылды, 6 киши жазылды, 2 киши сармая кылышыны үлгүрдүлөр. Қоғанын еса, қан айтыптылар, бұладым екен, йоқ айтыптылар. Бұ, олар кемге йоқ айтыптылар? Менге ма, йоқи ұзларге ма? Олар ұзларге йоқ айтыптылар. Шуни үчін, хакикаттан, сіз атрофдегілерге айтын, ертайынненге, качон хакикаттан, Худо халаса мана атрофыңызда Skyway пайда болады. Шаржадаги, Дубайдаги хажге жүрдүгөнлар адамлар ошол жерде отуруп, жүрүп, сизге иса тончалап, тончалап банк хисоботуга, счетыңызга пул түшүш башланады. Миңлап-миңлап долларлар менен сиз хоттуржам, өзүңүзгө үй аласыз, машина аласыз. Камбагалларга жардам бересиз, истасаңыз, хохласаңыз, да, мисалы, аларга иш менен таминлаш, да, бирөрте бизнес ачасызмы, мисалы, савоп иш кыласызмы, да, мечеч курасызмы, туй кыласызмы, махалеңизде юллар курасызмы, яна бирөр нерсе немандыр кыласызмы, мисалы, таанышларыңыз албатта сурайды, канака иш топтуңуз, нима кылдыңыз деп. Мана мен сизге Skyway-ге чакырган мүмкүн. Skyway-ге чакырганымызда, айтканымызда, мана вот такой вот такой имкон берганымызда, сизлер йок айтыңызмы? Демак, мана мархамат, хозыр кушулсаңыз, ям, кымат нарктан кушылың. Халям кеч эмас, чүнки Skyway ревожланыш башланыпты. Масалан, хакыкатта өзгөрүш катта болуяптылар. Мана айтылып, мына шу слайдларымызда сизге сизге слайдларымызда Машерді ссылкаларыны юзып койдым. YouTube-та каналарымызда, Telegram-да, Instagram-да бір қанча фойдалі малымотлары бор. Анатолий Юницкий шунча хохышы білан, нияты білан. Машу лохасыны ташкил кылды. Оны амалге ошырышке шунча харакат кыл япты. Кудонгем йордан бер япты. Инди албатты бұл лоха качо ревачланады, качон купрок сармайы болады. Качон онге купрок адамлар кызыкады. Масалан, Вьетнамда ярым йыл ичида адашмасам 3 миллион доллар тикленгенлер. Африкада 600 миң доллар тиклегенлер, масалан. Узбекистанда хали шунча дәрежеге чеймас. А, конечно, албатты, біріншісі сабабы моляви билим етмайапты, түшінмайапты. Олар ертәңгі пулидан көра, мана бүгіндегі пули қаны, хозыр пул тиклансан фойдасы қанака болады, мана хозыр дақшат, анча көп ұшы сетевой маркетинглерге чакырыттылар, да? Мені ем чакырытты, мана сізлеріне ем чакырытты. Нема үчін? Хозыр бүгін пул оласыз. Ертайынненге фарк ел. Ертайынненге бұл сетевой компания бекетса, наргесіге өт япты, сакра япты, кеча битта компанияге чакырды, бүгін бошкесіге чакырып, сіз кеча шунакаге айттыңыз күні, мәне хозыр машусыны, ұшасыны гапмас, машу-машусыны яшырог екен дейді. Сакрап-сакрап кыл япты, сакрап-сакрап чакыр япты. Мұндан фойдасы нема, просто одамлар бүгіндегі пулыны істайдылар, бүгіндегі ноныны істайдылар. Ерте инненге нема болады, курк япты бұны хақыда ойлап тұрыш. Бұл тараптан психологик масаласыны ям бор. Енді психология езілі, психолог маслахаты ям 100 доллар тұрады, қымат екі аңку деп дейділер. Ашу 100 доллар санасаңыз, офқат-мофқат кейім-пейім, юл күрәге кет япты, яна қайырге кетеді.
Бір пост кет япты туга япты. Ондан көрі сармайы қылып, ұз үстіде ішлаш психолог білан қатнашып, ұзының хайотыны туғырлаш. Молеви біліміні ол үшіні үчін ұша курсларды қатнашыш. Масалам, ашу вебинарды қатнашып, кеджуасан текенде интернетке тулап, ик сөйті ажыратып, қызғанмастан, мана, ұтырып, іштіп, масалам, бір қанчай малымот берді бір япыз. Скайвейге тікіліп, келәжегі үчін ұруғыны сепіп. Бүгін ұрығыны екісіз, ертайындыңе құды қоласы қосылдан рохатланасыз. Ұрығыны екмасаңыз, екі бітті екті дона ұрығыны екісаңыз, ертайындыңе қанаққа қосыл күтіяпсізлер. Мана масалан сізге мүшіна қайым көнияд берді кампаниясыны Skyway-ге, айныңызда мана карантин пайта, ұзокке бұрмайды ғонларға, саяхат қылышке көнияд ек бұлганларда, мархамат 360 градус турыны Skyway бұйча екі фестивальда юрса бұлады, айланып юрса бұлады. Хамаларда өзіңіз кабинетларыңызды сылқысыны борда партнерам қырсаңыз, инструменты партнеры деген жойыны бор, имена 360 градус Skyway. Skyway тур ёзылганыны кырып, хайратланасыз, худды шыз ушарды ичида анча нарсаларын атрофыда бүлүтті, мана уша Skyway юрыпті, ичида ям кырса бүләді, хамысыны курса бүләді. Мархамат, танишлар ким ишонмайдылар, оларга машу ажойып имконятыны бери, ушарге кырып, сылкысыны жонатып, унге жонатсаңыз, уша сылкыге кырып, босып, курып, қызықып, зор екен көдейп, регистрация қылғанда автоматик рөвіште сізіні командыңызге езілады көп. Мен инвестиция қандай қылса бөледі зор екен көп, қанча минимальны көпчілік тұрайдылар. Мысалан, атаке 100 доллар бұлса, ойма, ой, так и так 100 доллар, непонятно көді кет епті мысалан. Мана сармайыге қылса, шынақы зор лоуға, малге, ошыргеніңге қылса, оларға ян фойдасы, сізге ян фойдасы, мана реферал бонус орқалы, сізге ян мана бүгіндегі пүліні ян келе вереді. Агар ертәңгі пүліні күтішке сабырыңыз етмай апты, масалан, да? Хакекатта мана немәге одамлар Skyway-ге сармайы қылы яптылар. Экологияге шунча гача дәрежегеча михрибон бүліп, шунча дәрежегеча, масалан, еріні бір километр күріші үчін атыге 100 квадратный метр майдонын керек бүліді. Масалан, да, ұшысыны Skyway столбалар үчі насасан. Агар ісласаңыз, анча көп ерлар бұзылғанлар, мәне Наманган шахрыда, Ташкент шахрыда, юллар құрылғаныны. Ярым метр күшілуші үчін бір қанча дарақтылар оптышығанлар, бір қанча арықлар сұрылғанлар, бір қанча ер бұзып тәшігенлар, асфальт күйіп, ісіқлатып, масалан, да, бердейсі атыге 100 метр майдонының мәне ұша қоттыржам. Skyway-ны күріші үчін фойдаланады қолуыз. Плюс экологичный топливо бұлан ішлатылады, электроэнергия бұлан юра верады. Хеч қандай, как ташлаш, да, мана захар, тутун, вот такой шовқын ям йог, да. Плюс тепады құрылғаныны үчін ормонының, дарақтларының, ерінің, хайванларының тегмайды, бұзып тәшірмайды, қот түрджем тепады юра верады. Плюс, нема үшін инновационы құсабланады, да? Біріншісіні тепа дайыр япты, икіншісіні электр бұлан ішлатылады, да, электрический двигатель бұлан. Үшіншісіні стальной трослар, машу торларыны, юрышыны, юргізушыны, текіз, хавсыз, тинч қылы яптылар, да? Маслан қоттыржам, сезілмастан, мана юры вересіз, да? Рохатланасыз, тұр-тұр-тұр-тұр, автобуслардан көрі, поездлардан көрі, самолет көпчілік көрке яптылар. Мана мархамат инновационны технологиясына фойдалына вәрі, самолет болан тезлігі де тепі-тей, лекен мана ердің атыге 7 метр, 15 метр балант холос. Так что қоттыржам, қам қақсыз масалан, да? Плюс автоматик рәвішті бош қарады, қоттыржам масалан, да? Агар масалан дейлі 5 сауатлы юрыды көміні, анча көп шоферлар чарчайдылар, да, юрышыны, минышыны берді, автоматик рәвішті юры верады, чарчамастан, ұқылап қолмастан, зерікмастан, да, қорны очмастан, қоттыржам ұшысыны юры верады, да. Поэтому плюс структурысыны шунча дәрежеге чақылыңдалар, мана ракетеге оқшап, самолет оқшап, аэродинамический құсусиятларге еге бүліп, хавасы, тусы қылмаслеге үчін, мана тезлегеге қалак бермаслеге үчін, энергия, топлива, купрок фойдаланмаслеге үчін, мана тежен көр фойдаланышы үчін, аэродинамик құсусиятлары білән қылынгенлар. Қоттыржан, опхаву, аптикай, да, ұшасыны, қалак бермайды, набырат тезләштірілді.
Хакикатан, ана карап туринглар, рухатланы бериңлар. Рахматулла ака, масалан, ошо жерге борганда, авалы столбалар эди, мана кайча өндүрмө ушу булар экен деп, ишонаман деп сармая кылганлар. Мана хозыр компьютерный графикадан, мана хозырдеги видео алдым, мана вебинар алдым, видео курсаттым. Видеодо ушу расымдаги, компьютерде чизилдеген расымдаги амалга ашырды, адамдар ичинде жүрдү. Яна курсам ишонаман деп, яна нима көрүшү керек адамдарга түшүнүшү үчүн. Находке ойуга $50 кызганады. Гап пульда эмес. Улар просто узуга ишонмайдылар. Шубханыяптылар, куркуяптылар. Хакикаттан. Куйлак олышыга, жихозларны олышыга, шубханыланмайдылар, $100 олыш, кредит олыш шу нерсесини үчүн. Эртеңге семирсе асыкмайды ошо куйлакка, ёки мододан чыгып кетсе, ёки бирөө тишик-мишик болсо, масалан. Ташайды ошо куйлагын $50 турдугунун, $100 турдугунун. Гилемлерни ямышасын алып-алып, чаң алып, чеккеде ютуп, качондыр сепке тайыр бүліп, боларымге ұша тарылап қойаман, ойге оп кетеді. А ұша пайды кетсе, ұжы келемілеріні, ұндан ам чиролер оп пайды бүліп, яңгі свежі олса бүлеркен. Ондан көрі сармайы қылып, келаджагыны имкониятыны олып. Ха, хичким айтмайапты, 100% гарантия бермайапты, что хакикаттан сіз бұны орқалы миллионер боп кетесіз. Лекен нияты имконыны берепті сізге. Любой бизнес бошлагенда, худдашныка сізге хичким 100% гарантия бермайды. Сіз очылген аптека, сіз очылген дукон, йоки сіз очылген бизнесыны, стоматология, йоки сартарошхона, йоки ошхона, албатты сізге миллионер кылады деп. Хичким гарантия бермайды. Лекин шу нияты билан, каны синап курайлыкчы деп кылысызлар ко. Анимаге худдашныка каны деп, машу бизнеске синап курмаяпсыз. Тем более, берді хакикаттан, агар даже көп акциялар нархларын көтермесе хам компания сізге айтқанлар, ұша сіз тікілеген пулыны имконият болады сізге бірнечеден барабар нархлардан білен қайтарыш. Компания өз үшін тағыдайым қайтарады, масалан, шынака ұша дәрежеде чыққанда, шартнамада бор шынарсысыны, агар сабырыңыз етмайды, күтіп түріш, качон болу оқа ревожнанады. Акцияге сабыр токат керек. Масалан, Amazon, Alibaba Express, мана Tesla, яна бошке компаниялар, Apple, масалан, Microsoft, Facebook, улар ям бір неге еллер олдын, көпчілік шубқаланганлар, бұлады мекен, нема бұлар кен, леке узоке карадыгонлар стратегик фікірлаш білан, бой фікірлашы білан одамлар, уша лойхаларге, акцияларге сармайы кылганлар. Сабыр токат білан, мана вакт келді, мана юллар очылды, имкуниятлар очылды. Мархамат, шунака вакт ям келеді Skyway нархларыны акциясын ге алмаштырып, биржеге чықып, мынанам көтерады. Ишонаман. Нема үчін ишонаман? Чүнки мана хали лойха сифатыдан, хали амалге охырге кеча, ошырмаген бұрсахам, шунча көп нарсаларыны ерішті. Шунча көп нарсаларға уже фахырланышке хоттыржан мүмкен. Масалан, да, вот акцияге биржеге чықшыге, камеда икию узыны фойдасыны оп келтірдігон, узыны келаджак фойдасыны ян таминлайдігонаны избот бирыши керек. Мана карай, біз шунча ил давамыда хали даже уже бутунлай проект бульмасаха, мана кадамда хали инді 14-ші этап кетіп келіп, шунча көп нарсаларге ириштік. Мана көрин, Саксон учта халкаро патентлары бор 18-ті мамлакатлардан. 18-ті халкаро тағдымотларда қатнашты. Масалан, Инна Транс Берлинда, Тимир Юлы тағдымотыда, халкаро тағдымотыда, ең карта дүниеда халкаро тағдымотыда ик марта қатнашты. Наргиуда 2022 юлда яна йозылды ұшы қатнашышке рухсат олымды. Яна қатнашады, масалан. Бұ хакикаттан, масалан, мана Дубайдеги одамлар тағдымотларге борып, танышып, қызықып, зор екенде біздейім құрылсын деп қарор қылдылар. Сармайы қылдылар. Дема, қанча көп одамларға бұны еткізі біріш, мәні тағдымотларды айнан бұны қатнашышке арзайды. А бұңге ем пүл керек, бұны ем сармайы қылғанымыздан ұша пүліні фойдаланды, ішлатылады. Оп келтіріш, қатнашыш, рұқсат олыш, сертификатлашыш, бұқамызыны сармайы талап қылады көн. Зато бұны орқалы мәні бір қанча ем көнятлар очылады.
Мына 20 тамам мамлекетлерден 30 делегациялар уже катнаштылар. Мына сізге вебинар алдын көрсәтті. Мына Өзбекстандагы хакимнар Орынбасары барып, көрүшүп, танышып, мына хакыйкаттан таң алдылар. Зор зор экен. Өзбекстанда курулса булар экен. Мархамат. Плюс мына Шаржада Арабистан Эмиратларда 2019 жылдан бери башлап курулуптур. Мана уже биринчи пассажирлар юриш башланды. Карантинге карамастан ишлар давам болуптур. Нимага хали эми шубханыш бор, буладыми кийин, ёки яна тикламы кийин, тикламайми кийин. Агар хакыйкаттан мана вебинарымда ям олдынроқ сизге айтканмын да, алохида сармая үчүн, келечеги үчүн, бизнес үчүн конверт болушу керек. Ошарга пул алып коюшу керек. Топлап болот. Масалан, бизнесмендерде көпчүлүккө бу şu тавсия шарт эмес. Аларда өзү пулуну бор, масалан, мүлктөрүн сатыш, ёки кредиттерден уже алыш, хотиржам гароват, как это, гаровый куп коюшуга имкониятыны бор, таниш билишлери бор, масалан. Лекин көпчүлүк адамдар, врачлар, окутуучулар, дехконлар, масалан, да дейлик, окуучулар, талабалар, нөгөрөнлөр, пенсионерлер, уларда шунакай имконият жок, а бир денеге, масалан, сразу вот все чундагы да бомбош пулуну бор, тиклаймын деп. Оп, бир-эки ой ичинде топлап туруп. Масалан, мен кеча бир канча кишилерге айтып, кеча эмес, алдыңкы хафтада. Хаммаларга этот жөнөткөнмүн да, ошо ким хали иштемегендер, скавей хакыда таанышларым арасында. Яки кимге бир жыл, ярым жыл алдын айтканмын, эки жыл алдын айтканмын, масалан да. Уларга яна алохага чыгып, хамма мана натыйжасын көрсөтүп, мана мен сизге айтканымда шунака эди, мана азыр шунака болду, шунака жаңылыктар болду. Уже телевидениеде бир канча да катнашты. Мана Шаржада ям уже курулуш уже пассажирларны синап көрүш башлагандар, масалан, мана якында эки фестиваль болот сентябрда, август-сентябрда машу, ям борса булар экен. Нархларны ям уша пайта, масалан, мен 4 жыл алдын тиклаганымда 1000 долларга 90000 такция долларлар бергенлар. Хозыр эсе 31000 та. Мана бир хафта колду 20000 та берсе, унан камрок болот экен. Шошылым, бу имконият пайдалануу. Ким бул кылыптылар? Куркуптылар. Эмне куркуптылар? Масалан, имкониятына пайдаланышны куркуптылар, шубханы яптылар, икиланы яптылар. Икиланы, шубханы адамны 10 кадам оркага тартады, уны куватыны еп кояды. Ва эсласаңды сизге айтканмын, 72 саат койдасы бор. Немеге көпчүлүк бой адамлары бой болуп яптылар? Чөнки аларга келген имкониятыны мына сурайм беремин. Худо имкони худодан сураяпсыз бирөр нерсесини, худо сизге имконият берипти. Сиз уша имкониятыны 72 саат давамында ушлап турсаңыз, унга карап бирорта кадамларны өзүдөн боглуп, эплеп алыш күнчө азырдагы вазиятына имконига карап бажарсаңыз, шубханыңыздан яна юллар ачылат. Яна. Буладымы ки, булмаса чи, ишонмаса чи, окшамаса чи. Ну, как будто бы берді миллион доллар тиклан япсызлар. Бор берді ки мана, масалан, Вьетнамда, Африкада, Индияда, Америкада, Канадада. Минглап долларлар, юзлап долларлар тиклайдылар. Бізекелар 50 доллар япсыра япты. Буладымы ки? А эртайынныңге йығылышке борып, утырышке борып, туйларда элит пардаларга уша тайыргарлык кылып, узы ремонтларга шунча көп ажыратып, буладымы кийин сурамайапсызлар ко. Мана хакыйката шунча катта ер майдонларын 36 ва 28 гектарлы майдонларын машу Синап курадыгонуны транспортларын тест майдонларын кылынганлар да, жамы мана 20 квадратный метр машу офислар ишлеп чыгарыш майдонларын мана игалайды да. 1000 тахминан ишчилер ишлайдылар да, мана инженерлер, олимлер, курувчилер да, хамма нерселер бу тараптан. Плюс 2014 жылдан бери 16-дан 11-та уже сертификатыны өтүлгөнлөр, ясатылгөнлөр, пассажир менен синап курулгөнлөр, моделлерин ям кылгөнлөр. Мана көрүң, шунакай чыйроолуусуна мана көп жой эгеламайды, мана катта аэропорт курушу үчүн
катастанция курушучун, автостанция курушучун, шартмас шунча катта жолдорун. Мана көп жол эмес, мана битта жолдоям, пастан шу жүрүптү, типадан шу жүрүптү. Жүргүзсө болду. Анча көп мана имкониятларын берипти шул лоюха биздин дүйнөбүзгө. Плюс албатта шул лоюха кымбатыроок болгонун үчүн мана сизге өткөн сапарым айткамын да, тахминан санаганда, мына 15 этаптардагы иштерди биткизиш үчүн тахминан 240 миллиард доллар керек болот да, 240 миллион доллар керек болот да. Ушул нерселерден мана мисалы 14-чи этапка биткизиш үчүн, 5-чи этапка биткизиш үчүн ар биттесиге 50 миллион доллар керек болуп калат. Түшүнүпсүзбү? Шунча көп миллионлап мен мына даже атыги икта өткөн сапар сизге айткамын, я өткөн вебинарларда икта японский аппаратларын орнатыш, пайдаланыш, сатып алыш үчүн 1,5 миллион доллар кеткендер. Атыги икта аппаратыга сиз 50 доллар тиклап качан миллионер болуп кетемин деп айтыпсыздар. А билемен бар адамдар ким 50 000 доллар тиклады, ким 5 000 доллар тиклады, ким 1 000 доллар тиклады, ким даже уша 250 доллар тикладылар бу. Хеч болмасам талабалар, шогиртлар, пенсионерлар, окуучулар шунакай имкониятыны пайдаланыпты. Кани деп сынап көрөйчү, уй бекесилер. Булядымы ки, кандай буларкин? Качан пул кайтарама, качан? Акция бу шунакай нерсеси, уларга мана урук сепип, сабыр токат менен мана михнатыны көрсөтүп хосул көрөпсүз. Акцияга михнатын ям көрсөтүш керек эмес. Сабыр токат ям шартмаз. Просто унутуш. Мана уругуну септим, акцияга эркин пулуну тикладым, огурги пулу эмес, карзга алынган пулу эмес. Все, унути. Вакт келгенде, счетыңызга пул келгенде, кайырдан, Skyway'дан пул келиш башлады мекен деп, хайран болып, курсан болып, юра бересиз кейин. Худо халасан. Шуни үчүн мана мархамат имкониятыны бор, пайдалани. 15 этапларга бөлүнгөн болсо, атыги битта этап калды. Мана уже 14-чи этаптагы 2-чи боскычка өттүк. Яңгылыгын эм айтаман сизге, хакыйкаттан 5 күнгө сурулду. Кеча уша Корея менен ушасыны кылып, оларда саатыны фаркыны ондан эм эртерок, 3 сааттан эртерок. Уже бизде хали тор саат бар, оларда буга атыги 1 саат калды. Банк пулуну өткөзө алмайапты. Мерч кабинеты да ишламайапты. Көп адамдар охырги күнге карор кылганды мана кылыптылар. Кечгече кылып, кеч болмаса мана забронировать болсун, мана пулуну түшкөндө мана кыламыз, хамысын имкон топ беребиз деп. Забронировать эм 5 күнге берилди. Кеч болмаса шу имкон эм ишлатса болот го. Узуңгуз таанышларга эм айтып, мана забронировать кылыңыз. Кош пул жок болсо, жок ярымты топса, 3-4-5 күн ичинде топуп, жөнөтөсүз имкон аласыз. Эртеңге вай, шу имконуну пайдаланмадым, насып болмапты демаслыгыңыз үчүн пайдаланыш керек эле. Мана сизге компания берипти, 5 күнгө сурулду. Пайдалани, эртеңге компания пайдасын алыш башлагандан кийин 20% пайдасыга долларларга алгандарга шерикларга, демак бизларга, ким сармоя тиклаганлар, долларларга карап таркатылады. 15-чи этаптан кийин факат махалли лоюхаларга киритесиз. Демак, халкаро дивидендлерде эм катнашмайсыз. Демак, бу биринчисини, экинчисини, нархларны эм бир канча башкача өзгөрүш болот. Масалан, Анвар ака 2014-чи жылда ушул лоюхага ишонуп, уша пайта 1000 долларга 350 000 доллар бергендир. 1-2 жыл ичинде ар биттесиге 1 долларга да мана 1000 долларга 1000 береди. Фарк бормы? Чунтагыңызда 350 000 доля бор, жоки 1000 доля бор. Качан сиз уну акцияда сатылганда 1 долларга, кеч болмасам 1 долларга сатканыңызда 350 000 доллар аласыз, жоки 1000 доллар аласыз. Фарк бормы? Шуни үчүн шошилиңдер, адамдар көпрөк долларын алса, эртеңге көпрөк пайдасын алады. Агар сиз даланы алыпсыз, аренда төлөйсүз, мардыкорлорду чакырасыз, трактор алысыз, икта уругун септиңиз, качан хосул болады? Ой, качан бой болама? А көпрөк уругун септсеңиз, чыгады.
Бор уруглар кайсы бирі чүп кет олмайды. Бор уруглар кайсы бирі этот, как это, дики, отларны, сарники бузып ташайды. Кайсы бирдір уругларыны кушлар оп кетіші мүмкен, масалан, да, еп куйшы мүмкен ушасын уругларыны. Шамол оп кетіші мүмкен. Лекен бор уругларыны кемге насып болады, уша чықады, хосыл курасыз. Фойдасыны курасыз. Дихконларыға машу ердан хосылыны, курышыны, фойдасыны, курышыны сабыр ет япты. Нок устырышыға 10 ел күтіп түрышыға тайор. Амма оларыға акция хакыда шынтыр берсаңыз, худды шында уруғларыны. Леке оларыға калаге сығмайдылар, кул ишламасан, қандай пул топаман. Өткен сапар сізге айткенмін Саидмурадов Давлатов сөзлеріні. Кәмбағалар күл білән ішлайды, қаттық мехнат қылып, чарчап, бұттың күнін ұша ажыратып, ақылда пүліні санайды, ошына көпіл бүлсәчі деп. Бойлар есі ақыл білән ішлайды, нема қылсам бұл аркен, ана пүл топшым үшін, ішлашым үшін күл білән пүл санайды. Бой бүлмокчымысыз, кәмбағал бүлмокчымысыз. Мені яқында өзім психолог білесізлер, да, ұша маслахатларым, ікта маслахат 100 доллар тұрады. Қамбағалар қайырдың шына капул топады сізге маслахатқа езілішіге. А өзім ем қачындыр қамбағал едім ко? Худуге шүкір шунча имкөнетіні жонатты, өзім үстуде ішладым, оқыдым, харакат қылгамын. Бір қанча минг доллар бұны білімім үшін тіклагамын, ұрганғамын. Тем более білемен, машу бітта екта маслахаттан ке, одамда уже хайотыны бұтынлай өзгарыш бошланады. Юлар очылады. Хозыр 100 доллар қызған япты, ертайындыңе 1000 доллар топ олмайындылар. Уша үчін кәмбағалар. Лекен, хакиката, нема қалады. Хозыр бір қанчы текен имкөнетлері бор, текен психология китоблары бор. Мархамат, менге хозыр езілмаса, зарур, тез, ердам керек емес бұлса, мархамат. Секен қадам ба қадам күтіп қонаға борсуын, текен китобларыны ұқсуын. Мана айтым, очылды яқында бізні шахрымызды қатта, чиролі, замонави күтіп қана. Битта китоб, хар битта китоб, 200-300 миллион тұрдыған китоблары сізге текенге имкөнеті тұр яптылар. Борып, ұқиын. Еліге 20 мейсун, ойыге демек 1 мейсун қолыз, любой қамбағалы домыпла олады. Бір марта текен юрса ұша, нексиядан ұша 1000-2000 түлемаса, апойыз, автобус кем түлемаса, сақлап тұрып, борып, ұқып чықады. 500 мейлі китоп, мейсум түләп ұқып чықады. Ұқып чықып, мана фойдаланманген білімден фойдасы нема. Ұқып чықып, амалге ұшырыш керек. Ұқып чықып, фойдаланыш керек. Кейін ұша секен-секен өзіні вазиятыны өзгарады, өзіні хайотыны өзгартырады. Агар просто мана бір қанча китоп оқыдым нәтиже қаны, бір қанча курста қатнаштым нәтиже қаны. Неме қылдыңды соны нәтиже бөліші үшін? Мәлі қымат бақалы курсларда қатнашмасан, фиджумасан текен китобдан бошланы берейін. Мархама, имкөнет бор. Просто одамлар пул бақаны қылыпты, пул ек дейп бұл бақаны. Ең осын қалқылдығы масаласы пул. Айныңса айолар үчін. Сұрайын бираман, худу қамаларға типпет ең айткенді. Просто көпчілік сұраш білмайдылар. Сұрашыны білсайам, анық бирады мү кейін, қачон бирады кейін, шубқаланы яптылар. Тулай шонч ек. Худу қамаларға ердан бір япты. Имкөнет бір япты, ұша имкөнетіні фойдаланыш керек. Мана маслаталап шурасымны көп көйдім сізге. Анвар әкені танейсіз, да? Мені ем көпчілік танейсіз, да? Мені қозыр сөйчін өстіріямы. Дойымы қаратқы стрижка бұла юргеаман. Бір қанча Америка, Израильге, Болгарияге, бір қанча мемлекатларге борғанымда қамы визаларда қаратқы стрижка бұлан, да? Үша қамы пастларында. Мені мені секен-секен қаны сөйчілеріні ем өстіріші деп өзімге қарор қылдым, да? Чүнкі Узок сочларыны йоқады, харқылық прическаларыны ям қылса бұляды. Бұям сізіні таңлауыны. Масала, кімдір сочларыны ұстырышыге 100 доллар салонге ажыратады. Косметический, косметический деп нәрсаларға 100 доллар ажыратады. Немәңге скайвейге тікінамайды? Шүнмайды, йоки шүнмайды.
Йоки, пулі і так етерлі. Йоки, саво пішколи шкохламайны. Йоки, просто худбім булі, узымге етерлі, майлі, а дуньо күткарышы гене мақыламанды іді. Йоки, узымге, ойымге, 300-100 доллар келі япты, ирі бірітті. Йоки, хозырдагі бизнестан пульшу япты, етерлі. А ертеге, индинге, уша, чарчасангыз, отпускта бульсангыз, ішламасангыз, дангаса пульям шкананы, хшотынгызге хохламайсыз мэ? Узыңызны, орзуларыңызны катталашны хохламайсызлар мы? Орзулар бізны усышыге, ривочланышыге, бізларге ердан бер якты. Интылып, мана интылып, бізді куват пайда болюты. Копчелік айоларда, масалан, эти бор берсаңыз, да, хозырдаги замондаям, шунака купа якты. Нема учун? Айоларда ички энергия, мужской энергия купа якты. Ишлайды, кылыты. Ири иса, латтаге окшар, диванда утурупты, иш йок, имгонят йок, чунки хохыш йок, интылыш йок. Чунки уны ичидаги тинч айол. Эркак ухлап колды. Айолда иса тискары, ички эркак шу. Уйгонды, пуль топай, бой буляй, имгонят кылай, боларымны бокай, яши келаджак кылай. Ликен айол шу даражагача кылып, тез чарчайды. Бу айол вазифасы емес. Урух сипиш мархамат мана кылса буларкен. Сал еңгілрок юлыны топса буларкен. Эри иса узының ишыны кылсун. Ичидаги эркек кишини уйготып, максадыны куюп, интылып, харакат кылып. Айол иса уны рахбатлантырып. Ипла оласан жоным. Кыла оласан, ишанаман, миллионер каторге кирасан, чунки хама кабулиятыңыз бор, зор экенсан, сизге роза миннатдорман, хурсанман, бахтлиман. Хакикаттан, имкониятыны бор, бир канча имкониятлары бор. Мана машул итибор берсаңыз, мана инглиз тилиде жазылганлар, сизге мана таржима кылыпмын. 2014 жылда шу лоиха когозда чизилганыны иди. Машу одом, ана Африкадаги Арагундан сами, да? Ойт япты. Мен Юницкийге уша пайта ишондым. Качон у машу когозды чизылгянаны февральда 2014 йылда йозды. Мана хозыр курып тури, уша лоохысыны амалге ошырды. Ичида одом юр яптылы. Хот тиржа мана айт япты. Лагостан Абуджагача 45 минуты йетти борса боледи. 501 километрли юл. А худдашнака Ташкенге самолет тезлиги билан Намангандан Ташкенге 450 километрли юлыны 5 саат машинада эмас, 4 саат поезда эмас, мана 45 минутта самолетта мекен, йоки скайвейда мекен, хоттыржан итибор болса болады, йетип борса болады. Лекин самолет нархыны канча, скайвей нархыны бир канча арзанрок болады. Самолет хафыны, канака уша учун көпчүлүк куркуяптылар масалан, инде хафсыз, лекин просто көпчүлүк куркуяптылар шунча типа да куторганда. Кимдир пароход күтүяптылар шунча чукур деңизде жүргөндө масалан. Титаник куруп, инде Титаникники куркууларын Титаникларга кайтарыпбыз. Буларники куркууну, уларны фикрин, уларны тагдырын. Бизде башкача тагдыр, бизге башкача умат. Хамалар узада юлада жүрүптү. Уша үчүн мен Skyway имкониятын жөнөттүм. Хавсыз, тез, арзон, тежемкор, экологик, чиролли. Мен ал айтыпты. Хам этот, как ширик компанияга ширик дор бүлүн, да? Ва катта хажмында яшаң Skyway болот. Чөнки хакыйкаттан хам мен бүтүн дүйнөдө хотыржам сафар кылышыңыз мүмкүн, саяхат кылышыңыз мүмкүн. Алигина мусафир бумаса, мусульман эмас айтылады ко, нима үчүн шуна кайтылады? Чөнки хакыйкатта уйда отуруп худо мужизаларны көрүшү кыйын болот сизге. Ташкарга чыгып кете алмасаңыз, этибор бермесеңиз нима болот? Минадорчилик билдирмесеңиз. Мана мархамат сизге хозур имконият. Саяхат кылып, арзон, хавсыз, тез. А буны үчүн тезрок курулушу үчүн мана мархамат сармая тиклансаңыз. Шуни имкониятыны пайдаланасыз. Плюс танышларга 100 марта түшүндүрүп бериш урнунда, кабинетиңизде, хаммаларда шунака имконияты бар. Партнёрам деген жойга кирсаңыз, партнёрам пастачкады,
инструменты партнеры, джихозлары, услуглары, усулары, уша инструменты де босангас, мана сізге чықады полезные ссылки. Мана Skyway, хакда видео, шаржы деге бүлідігін видео, нема дегенені Skyway видео. И башерді копировать ссылку езілгенені. Все. Бостынгіз, телеграмге кірдіңгіз, электа танишларге птичка куп куйып, переслать кылдыңгіз. Машусыны көріп төренчет, қызықсаңыз, нема қылса бұларкен, шын тұр бераман. Мен күшілдім, мана сізге ем шуым көнетіні қылайчы деп ем көн берді. Мархама. Шуым көнетлеріні фойдалансаңыз, кімдір ха дейді, кімдір йоу дейді, кімдір керегемез дейді, кімдір индамайды, а кімдір қызықып қаны-қаны шын тұр беренчі дейді. Яна мана биттан арсасыны ямайтай, да, уша айткамын сізге. 5 күнге, асылда 4 күнге сұрылды, мана 25-інші юнге сұрылды. Так что узынгыз танишларге айтып куйынлар, кім бүгін үлгірмапты, кім пуль-муль бахуана қылды деп. Пуль ертеге болады, инді бүгін бі китады, ку мана ертеге келді, мана имконият берді. Кана давай. Яна қанака бахуана топады. Шыны үчін, хакикетта, кім истайды, имконият топады. Ким хохламайды, бахуна топады. Качон сізге одом брорта каршылик итироз билдирияпты, дима у хали шунырсы сеге йоки ишонмайды, йоки тайормаз, йоки о дигина хохламайды, йоки чумайды буны оркали, унге канака фойдасы буляды. Шуны үчін фойдасыны шун тур бери. Узынгыз нема үчін бүнге сармайы кырытырдыңгыз. Чунки тын-дын-дын-дын-дын. Мана уша сабабыны оларге айтып қой, немаге сіз шукар оқылдыңгыз. Олар сізге шунч білдірса, айныкса яқын танишлары бұлса, олар көп бақаны қылмастан күшілады. Озгіні малым бір сумы бұлан, бұлса ем. Олар сізге шунч білдірмаса, бемалы устозыңгызге өп келтірін. Но таниш инсон оларге таништан көра, хотя бы сал, айтат, нема, махаратли көрінады. Шуни үчі, анчако божыдан Анвараке гауап келтіргемін мана, Анвараке шын тұр беремені. Аталап, оны чакыргемін, 15-20 кіші иғып тұрып, ұзым офисімді мана Анваракені чакырып, шын тұр беремені Skyway хақыда, кем қызықса, мана күшілсінлер депім, көн бергемін. Мана сізге айтияптылар, 5 минут кілансаңыз, қозыр. 190 мингті долі оласыз. Ерта ендіңге мәні білесізлар, қар бітті долесіні акцияге алмаштырғанда, 1 доллар номиналы нар болғанда, мәні бүгін 5 мин ұруғыларыны сепиявсіз, ерта ендіңге мәшу амалге ашырғанда, биржеге кіргенде 190 мингті ұруғыларыны оласыз. Фарк бор ма? 5 мингден 190 мин қылыш. Қарды шынақы бизнес көрген сізді? Ха, бұны сабыр токат керек. Озгіні вақтлар ұтады. Анча ишлар ямыша генча қылынады. Лекен хакикеттан қылса бұларкен. Масала, қайырды бизнес шына көрдіңіз 5000 бұлан бошланышы? Мана им көнет бір яқылы. Үлгірмасаңыз уже 165000 бұлады. 30000-дан камрок, 30000 бітта квартира олса бұлады. Икта учта машина олса бұлады. Бұл, пұл бұрхыл 5000-5000. Лекен им көнет уже бош кетчен. Шуни үчі мана качо Анваракя, мана машу сами, да, олар 2004 жылды күшілгенде, оларге 1000 долларге 350,000 доля бергенде. Нема үчі шынака? Чүнкі шу адамлар халі қоғызды бүліді ғойаге ішонды. Имкон берді ревочланышыге. Айна олар пулі орқали, мана бізді қозыр имконе адбор, машу хамен әрсесіні көріп тұрыш. Масала мен, мана езі тұл орасымда көріепсіз, біз 2017 ел оқырда күшілгеміз. Біз сармай тікілігенде уже секен-секен мана шаржеге, ям ұша яқынлашты. Лекен авалу машу одамларге мина дормыз мана Анваракеге рахмат, самиге рахмат. Анча көп кішіларге кем бұшыдан ишонгенлер шуғы оқыған. Хали ұшылап тұрдығы онарсалар еғыды ұшап айта. Ишонгенлер, тікілегенлер, қылгенлер, одамларге айткенлер, шын тұр біргенлер. Нема үші одамлар машу ишонады Skyway-ге? Масала, ұзыңгіз нема үшін ишондыңгіз? Бұям сізге имконият бұр. Қачон сіз мана сармайы құласыз. Мана сізге шу открытка сипатыда инглес тіліда, рус тіліда я, чиролі, хам мана керекли сөзларыны бұлан,
Одамларга, танишларга ҳам жўнатса бўлар экан, бу ҳам услуби, бу ҳам жиҳоз. Кетмон билан ерини чопиш, ёки телефонда кул билан қани машурасимни кимга жўнатай? Қани машу видеосини кимга жўнатай? Қани машу ссылкасини кимга жўнатай? Қани шу имконини кимга берай? Мана, мен сармоя қилдим Skyway'ga, чунки мен келажагимиз хавфсиз ва экологика мехрибон бўлсин деб, этот как это сабабчи бўлиб қолмоқчиман. Контрибют, да, тикламоқчиман. Мен шу ҳам роль ўйнамоқчиман шу нарсаларда. Бу ҳаётида нима фойдали қилдингиз деб албатта тепада бўрганда сўрайди. Ўзингиздан ҳам ўша қониқиш бўлади мана. Ҳақиқатан ҳеч бўлмасам мана оиламга ёрдам бердим. Узим ишларим давомида ҳам кимдирга ёрдам бердим. Лекин ҳақиқатан келажак учун, дунёмиз учун, анча келажакдаги авлодларимиз учун менимча катта иш қилдим. Мана шу Skyway'ga амалга оширишга имкон берганим учун. Озгина бўлсам сармоя тикласангиз, мана шу ўзингиздан ҳам уже анча фахрланасиз, хурсанд бўласиз. Шу лоҳага қўшилганингиздан афсусланмасдан хурсанд бўлиб. Ҳақиқатан. Мана яна нима учун сармоя қилдим уша Skyway'ga масалан? Чунки ҳақиқатан мана шу хавфсиз келажагимиз ўзим учун, как это, яқинларим учун шу ажойиб имкониятини foydalanishim uchun mana shu Skyway'ga tikladim. Chunki moliyaviy erkinlikka ham olib keltirishi mumkin shu tarafdan. Mana Skyway o'sha nima uchun tikladim? Mana traffic jams, как это, пробкалардан. Пробкалардан o'sha qutulishi uchun, u bizni qutqarishi uchun пробкалардан shu imkoniyatini berishi uchun shuning uchun Skyway'ga tikladim. Masalan, Singapurda, nima? Manilada, da, mana Filippinlar bilan shug'ullanyapmiz ham. Уларда пойтахтини Манила. Диарли бутун Ўзбекистон аҳоли мана 25 бизда 33 миллион яшайди. Бутун Ўзбекистон, бутун мамлакатда. Уларда битта шаҳрда шунча кўп одамлар яшайдилар. Туда-сюда юрияптилар, аққа-боққа. Амма албатта мана шу нарсасини бўлади. 7000 та ороллардан жойлашганлар. Шу мамлакатда, мана шу Филиппина мамлакатлар. А Skyway билан анча зўр боғланса бўларди-ку. Яна тушунтир беряпмиз, бўладимики, керакмикин деб. Одамлар ҳама ёқда бир хил, ҳар хил. Кимдир шура сурамастан битта икта вебинарда қатнашиб, маълумотини олиб, сайтига кириб, регистрация тикин, маълумотини олиб, ўрганиб чиқиб, ҳақиқатан мана сармоя тиклаб қиляптилар. Всё оймой рассрочка тўлаяптилар. Коп сўз билдирмастан, коп этироз билдирмастан асаб бузулмастан, ўзига ҳам, бошқаларга ҳам шубҳаланмастан. Кимдир сизга шубҳаланяптими, баҳона қиляптими? Туғри айтинг. Хўп, қачон тайёр бўласиз? Мана масалан, минималь инвестиция 50 доллар бўлса, да? 250 долларли пакетини олиб, кеч бўлмасам 5000 долларларни олиб, энди ҳозир уже нарги 3 кунда уже камаяди, ундан ҳам камаяди. Кеч бўлмасам шу имкониятини 50 доллар йиғиб туришингиз гунча неч ойларда сизга етиб бора? Тинчликми, 50 доллар ойлаб-ойлаб йиғиб тураманми деб. Ўзи қўрқади, ё тезроқ кирсин, шунақа деман деди. А марҳамат, нарги ҳафтага етиб бораймики? 50 доллар, бу даже ҳафтада 5 доллар, 5 доллар, 5 доллар 2-3 ойда йиғиб турса бўлади, бу баҳона эмас. Любой оқувчи ҳам буни қилса бўлади. Пул бу баҳона, ким айтяпти, пул йўқ. Сармоя учун бу баҳона. Чунки эртагиндига айнан сизга пул йўқ деган инсонни қараб турасиз, машина олади кредитга, стиральный машина олади кредитга. Нима? Куйлак янги олади, ремонт уйда бошлайди. Ўша нарсасини пул топилди-ку? Немаге Skyway'ga топилмаяпти? Демак, шубҳаланяпти. Немаге шубҳаланяпти? Сизгами, ўзигами, лойиҳагами? Аниқ сўрайн, сўрайн. Ва саволларга жавоб беринг. Мана мана шу ерда ҳам 4-чи сабаб, шу ҳақиқатан шу транспортини поезддан кўра тезроқ ва арзонроқ.
Хоп, мана сізге бір қанча моделлерін арзон, тез, экологик, қавсыз, чыройлы, хар қандай манзарада курылады, тежамкор, заманови, кулай, табиатке мехрибон, сізге моляви ва географик еркелікке олып келтіріш имконыдыр. Находки ажайып емес. Ажайып мы? Чатыда плюс-плюс көп қойыңлар, ажайып болса, қаны? Мен біланмысызлар, іштіяпсызлар мы? Які хурмат үчін просто қатнаш япсыз, осы бошке ішлары білан бан бұлысыз. Шында шкілі. Йо, хакі кәттан, бұ аджойып имконият, турыға. Аджойып имконият. Хоп. Тик. Хоп. Так, яши көрін япты ма, яши ішті япты ма. Мана хакикаттан, ма шу Skyway-імізді харқыл моделларымыз бор, білесізларда 16 хыл моделларыны. Ушаларда 11-та уже тайор кылынгенлар, пассажирларны сенап көргенлар, юкларны сенап көргенлар, сертификат ұтылгенлар. Шу ішіда Univind, Unibike, Unibus, мана одномодульный, двухмодульный. И она юникар одномодульный, юникар из трех модулей, тропический юникар, высокоскоростной юнибус, грузовой юнитрак, грузовой юнитранс. Анча купим кунетлерный бор, харканде максатке, и ты борыши учун, и решиши учун. Ушасаны фойдалан сангыз, бульды. Хакикаттан шуим кунетаны бор. Хозер, бір секунд. Мана хархыл моделлеріні бор, хамысыны бор. Юникар, юнивин, мана көпчілік сізлер адашсаңыз, мархамат бошынығым адашкамы, мана хозер хоттыр жам зато, шын үшінгіз ұмтеуша, үшін ем слайдларыны қолдамы. Мана хакиката бор адамлар, мана модель, Malibu яңгі модель чықты, Captiva модель чықты, қозыр мана Hyundai пайда бұлды, масалан, купайды. Мана мархама, бізні ямышы Unicar бор, Univind бор деса бұлады. Бем алу еңгіл мана Univind, любой тоғылар манзарада, махалада, юллар көрілмайды гонлар, мана хот түрджам, мана типада бұны ям қылса бұлады көр. Любой адамге хот түрджам еті борышыға. Мана Unibike. Биттайк так шу үчін ход түрджа, саяхатка, севгілілар білан, шатанішлар білан, шеріклар білан, ям юрсангіз бұлады, да? Мана юнибус сізге. Мархамы? Мана юнибус? Мана көрейлер, авалу Анатолий Юниски үші түргенде, юникар инді біріншісіні, юнибус инді біріншісіні, олі боргенде, тикшілгенде. Мана уже хозыр ход түрджем юріпті. Ман зараз не ем бошке чабық қол. Хакикаттан. Яна канака моделеріміз бор. Мана юнибус вообще хархыл бор, да? Мана бір модульны айтында, сізге ик модульны, үч модульны, да? 40 кіші, 50 кіші, 25 кіші, 10 кіші үчін, 8 кіші үчін, да? Хархыл моделер. Мана грузовой ем. 20 фут. 40 фут, нема деген аны, ұшы, где-то тахмина 10 метр, 20 метрлі размердан, ұшысыны юниконтлар, мана юнитраклар, ба ұшысыны порттан, өліп кеті дегонлар ям, ұшы, транспортын. Қайырды ян ұшынақа транспорт көргенсізлар.
Захарланмайды, шовкун кылынмайды, а уша одомге хавсыз, да, варим авария бумайды, чунки типа да юрады, в автоматик равишта бошка рады, да, до хария, да, худоги шкур. Трафик, джем снима, пробкалар бульмайды, кутуп трудогон вайт, вакт шарт бумайды. Курулганда арзон нарклардан курулады. Фойдаланганда арзон нарклардан фойдаланады. Тежамкор була. Шу албатта арзон нархларга, чипталарга тасир кылады. Тез, хавсыз, чиройли, кулай. Бу хакыкатта янги асыр транспортларымызда. Мана автомобилден көрө 15-тадан барабар камрок тежамкор топливо фойдаланыпты, да? Хар кандай жойда курулса болады, табиятыны бузылмастан, демак унге михрибон болу. Портлардан, мана тоглардан, мана хоттыржам дамылыдыгон маскалардан, манзаралардан, хатту даже линейный шахарларян курулса буларкен. Хоттыржам, мана анча көп имконятларны шулойха сізге имкон берепті, фойдалансаңыз болды, танишларге майтсаңыз болды. Бүгін сізге психологический нәрсесіні ям айтмокчиды. Хохласаңыз, уша илгариям қатнашсаңыз, ярымтысын шын тұр бергемін. Машусыны ям өзіңізге өзіп қойсаңыз, скриншот қылсаңыз. Көп вақт ажырат олмастан айтып, нәргі сапар хохласаңыз дауымысыны қыламан. Чүнкі көпчілік таманы қатнашсын. И қозыр уже анча көп ям вақтларыны бұл кеткенлеген үшін үлгірмасыгіміз мүмкін, поэтому қысқача сізге айтаман, да? Хоқласаңыз күлларда езесіз, хоқласаңыз хеджумасан дафтарда, елке телефонда еслатма сифатыдан. Мукамал, артомонлама, шахси ревожланыш үшін, хайотыны хамы соқалары ревожланыш үшін, ба мақсатларыны ирішіш үшін, оды сихырли самарали сырыдыр. Машусыны бірінші қадам, узыңызге. Эрталап белгилайсыз вазифаларны, таныңызга канака хызмат гамкорлик курсатасыз, кайфиятларыңыз үчүн канака ишларны кыласыз, акылны ревожлантырышы үчүн нима кыласыз, харакат кыласыз, мунасабатыны кимдир билан тиклаш үчүн, манасковый хакыда еткезип бириши үчүн ким билан гаплашасыз ва уша иш ва ижидуёт буйча канака лойхаларда катнашыш, канака кадамларны босасыз. Бүгүнге вазифаларны эртала билгилайсыз. Экинчи руйхат, 5-та орзуларда мана 50-та орзуларны язып, ушалардан 5-тасыны танлап ва уларга карап, биринчи кадам, бир кадам да битта кадам бүгүнге канака амалга ашырасыз. Масалан, дейлүк да, биринчи орзу эксперт болуп кетиши үчүн, эксперт билесизлер, эксперт болушу үчүн сиздин линияңызда камыда учта биринчи линияда икта, башка линияда яна битта мастер болуш керек. Жамы учта мастер. Демак, учта мастер пайда болушу үчүн ар биттасыны лидер учта лидер болушу керек. Лидер болушу үчүн, демак, камында узы $200 сармоё кылышы, ва анда учта шерифлер биринчи линияда ким $200 камында тикленса, ва жамы $2000 общий. Демак, агар сизде хали бирорта лидер жок, лекин сиз эксперт болмокчусуз, канака биринчи кадам болушу мүмкүн. Масалан, да? Демак, танышларымга бүгүн Skyway хакыда агар хали айтмагамын, видео жонатама, расым жонатама, ким кызыкса, савологе жавап берама, ёки вебинарге таклиф кылама. Нарги кунге масалан да, ушасыны лидер болушу үчүн мана сармай хижимаса $200 кимдир тикланса мана биринчи птичка тура берди. Демак, уну $200 еткезип бериши үчүн тиклашы үчүн сиз унга еткезип беришиңиз керек. Мана меймуну сабат дегенини демак, ким менен учурайсыз? Уну менен учурайсыз. Кушну мушну менен гыйбат кылышы үчүн, кимдир менен урушу үчүн, ёки потенциальный миджозыңыз, лидериңіз, инвесторыңыз бұна ұчырашышыны арзыйды. Мана одом танловы хайотыны бошқарыш бошлайсыз, тағдырыны бошқарыш бошлайсыз. Худодан сұрап, мана шу тарафыға бормокчыман, шу инсон бұна қаплашмокчыман, мана эксперт бүлмокчыман, нема қылай деп, имконетіні жонатын дейсаңыз, мана сізге худо юлар очылады. Чиын қалбыдан сұрасаңыз, ишонып сұрасаңыз, минадорчилик ям билдирсаңыз, бу ям алохыда битта нарса масалан, да, минадорчилик бу катта иш.
Кейінгісінің мақсат, масалан, саяхат қылмоқшы мысыз, мәне саяхатыға қайрдадырға, мәне дейлік, экофестивальге, Минске бұрышыны. Бұ дейлік, юл күрәге аққа-баққа 1000 доллар кетса, плюс мехмоқына аққа-баққа дейлік 1,5 доллар. Диман, қалі 2-3 ой бор, 1,5 доллар топланышым үчін, кейді басам, бүгінден бошылап 10 доллар алоқы доп қояй деп дейсәңгіз, Мана уже бүгінге бірінші қадам қылдыңыз. Масалы машина олмоқшысыз. Қанака машина, Спарк мы, Малибу мы, Мерседес мы, Джип мы, Прады мы, Мерседес, что там яна, қанака машина бұл. Ушасыны учу нема қылыш керек, жұмаса ағар права ек, права ге. А кідірама қайси жой, ойымге яқын рол, яқшы нархлардан, масулиятли, одамлар білан, устазлар білан шоғыланады. Ушасыны қыласыз. Масалан, яна нема демокчысыз деп, ой олмокчымысыз. Так, хеджумасан, карап чықаман, канака ойлары, таклифлары бор, тахмина нархларыны бор, канча хонали бор, масалан, балки ер былан, ховли былан олмокчысыз, канча неч культурады, шасына лохады вазифа йозасыз. Экофестивальге бор мокчымысыз, ким былан бор мокчысыз, экофестиваль узы нема деп, карап тұрыш хотя бы видеосыны. Олас мақсадыны йозыш, эрталап йоз япсыз, кички пайта, Қайсы бірі қылдыңыз, қайсы бірі қылмадыңыз, қысы бот қылысыз, қылмагенларыны бәжірісіз, кечкі пайд бұрса қам, чәрчәген бұрса қам, нәрге күнге қолдырмастан, мысалы. Плюс, минадорчілік, өзмара вишта білдіріш, қақ екеттен құдаге минадорман, шукунларда ту-ту-ту-ту-ту-ту, менде бор, ұзымды шынака, хайотымды шынака, ойламды шынака, мана машу мақсадларым бойынша шынака, минадорчілік, өзмара вишта білдіріш. Плюс, харқыны камыда ұчтаге мүджизаларге ахамият біріш, аңғлатыш, езіш. Вай, бүгіндегі күнді ажойып мүджизалар борады. Бұны нәрсе біл болдым, бұны нәрсе ұчыраштым, бұны нәрсе олдым, бұны нәрсе хақыда іштім. Машым күнятыны фойдаланды, масаланда, ұз вақтыда, масала, ішке етіп келдім, екі машусыны үлгірдім, екі машусыны епла олдым, машусыны органып чықтым. Бұя мүджиза. Учта камеда мүджизасыны езіш. Қайратланасыз, машу кет-макет, 42 күн давамыда бұны қар күні қылсаңыз, қайотыңыз қандай дәрежеге чәрі божланады, қайратланасыз. Хақиқаттан. Ишонмасаңыз, синап көрін. Күріп тұрін, кей ишонасыз, тан оласыз, ишонама құрсан бұласыз. Қозыр іса біз тұғат япмыз. Сізлерге бүгін қатнашышыңыз үчін мина дорман. Оқырге кеча Турганлар, күтіп турганларге мінденам минадорман. Ишанаман, афсусланмадыңыз, ұша вақтыны бір суат ажыратып аянмадыңыз. Құды қаласа, кечкі пайта Анваракя вебинарымызда суат саққызда күріш күнча. И Наргиз Яшамбада күріш күнча. Сізге омат, саламатлик, бақ тілайман. Үлгуринлар. Торкунда бор, нарги этапке өтіш гүнча танишларына оғоқлантырыш, яңгі инвесторларына командыңызда көпайтырыш. Бес еса мана хозырча ұшы сіз бұла қайырлаш япмыз. Сізлерге омат, бақт, саламатлик, тіл айман.